Joto para wo tongnai, joto no no waiha bai khakchangmung ri ye, kautma thaiha thainoi sa ni choung nai. Taiphuh sa di no, khaha bai le chung IPFT Tipraland ni andolon samung tang hing ye chung para para berai ye samung tang ou. Abo mungthaoh ya ye, tai ni aini slái saskang sa thanngnai ata sisouh no bari khe khakchangma tong ou. Lekha pora ni ching ye chung bsa mtui no brekhe phrung nai, akhe lekha pora kroi ong khe chung brekhe ong tong, abo deima kautma rao no pho chung sakhouh ye khnalai ri naima ni jora dei khe bung la ye samo ni panda bari khe sahka, bini sahka khakchangma ma sa ou. Khe taoh le chung IPFT ni je naihoihmung akhe bini target, abo deima bai chung thanngnaima, akhe jati ni samung tang thanng thing yo, ha bai jati ni samung tang thanng thing yo chung kma kma samung tang, abo deima rao no pho chung khnalai phehnai ni jora ang sisa la nai. Takhu rao, chung ei Tripura rajyo wo skang ching tongsa phaimo raja ksung ksung chá thanngmo 184 jona raja chá ou hing ye chung joto kau kto sapai ye tong ou. Sa thanng ni hing khe Nepalese rao, brao le raja chung dei khe chámo se ong ya khou. Brao thing le bsa jona tang se raja chá pho. Himba are pho brao le Nepal rao le keha desh wo kha se, ha state ha hing pho China bai chini Bharot ni kchama ja wo se ha state ha khe kha ye, purthimbi manang ni desh wo ktor ktor rao bai pho brao no si haoh ye, brao pho keha desh wo kha chá tong ou. Chung khebu 184 jona ni raja se chung le rajbongso ni bongso ebong bo Tripura ha ni bhumiputro ha ni bsa rao chung le hing kau kto sa tongmo se. Tini yo khe chung ei Domlomoni para dei khe nma wo, mukhro khro khe nma para wo se chung tongnai tong khou. Hing khe chung bsa ha uklau wo chaoh tong. Sudu nrao Domlomoni para ya, chini joto jekhane sekhane chung kungbara tong ou, abo para le bodei kheno tong ou. Toi theke kroi, current theke kroi, lama kroi, tini sikha dikha le kchalma se ong tong ha. Akhe ongmo bai purthimbi yo being deso wo taoh wo computer ebong 4G, 5G chole ye, net bai khe pah zaga wo krung le chole tongmo zaga wo chung khebu yakoung bai hing ye se souhmai ya khonma zaga wo tong khe bsa chung uklau chaoh tong. Khe abo ni kau panda wo yo wanmani lama le buktui. Soi lama kma jama chung thik thik khe lama chung hing ye nai le buktui lama hing khe, taoh wo pho chung lama krolaipai ye gbangma tong pho. Lama le bro nching kro biphai chung. Raja ni saoh wo nching yo se chung lama kro biphai ou sa thanng khe, onek itihas kcham no ma sa nai. Himba last ni ses raja chini Maharaj Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur ni saoh wo Ponchom Tripuri rao no rokha onai bo panda wo hing ye, aphuh wo Bangladesh ni toi duar kadi khe kungklau rao kasa tong phuh somoi yo bor theke le mukto nai le ekmatro brao ni bo panda wo reservation khe khui ni nang ou hing ye chinta khe ye bung chini bo panda wo reservation khe khui nang ha. Arphuh somoi yo, being ni dopha bai khe tai samo policy bua ye, ek din no le bo Tripura no chung se chini sei la mani, mane chung se bagra ong nai hing ye choung tongnaima being dopha rao, kungklau rao policy bua ye, sei somoi yo Dosroth Deb ni netritwe wo kungbara rao no phiouh naimani hing ye no brao pho, Upojati Gonomukti Porishod hing kha ye andolon khe ri yag ou. Kaham no ha hing choung ye no chung khe joto jepho Dosroth Deb khe aphuh le sikhito somaj ni krungthaoh se ong ha san thanng khe. Are hing ye bini loge bak bai ye samung bangma tanglai ha chung CPM ni ong ye. Aphuh wo Bharat borso bai ontorbukto pho ong ya khou. Aphuh nching yo chung samung tanglai phaimo, tini yo jora wo bsa bosi kaha khe ong thing si pho se. Jokhoni Bharat borso bai merger agreement khe ye ontorbukto ongpaimo ni por wo gonotontro deso wo hahsoing ye chung pho gonotontro wo vote bahchalai ye batailai ye, sorkar gothon khe le nai hing ye onglai phuh ni somoi yo sorkar gothon khe ha Congress sorkar. Arphuh le Tripura rajyo pho ong ya khou ong tong phuh ni somoi pho se. Arphuh wo 30 jona MLA bai khe tui ye ong tong phuh ni somoi yo. Chung khebu 17, brao khebu 13 jona.